naturiol o'r cwm. Neuadd, capel, clwb, hanfodol cymdeithas unwaith. Yn Gregin. Yn amgueddfeydd heb ymwelwyr. Fel hen bobl o'i brant wedi gadael. Nid oes gan y gymuned bellach ddigon o'i hangen i'w cynnal a'i cadw. Bod digon o gynnal a cadw'n digon o'r cwm. Mae cannoedd wrthi a mortholacu bob dydd. Ond, pan dros ei hun i bellach, nid hyd fy hei sy'n codi estyniad. newydd cegyr. Codi lled. Bydd siopau DIY i'w canolfannau newydd ein